Tini bolongo phaijak, tamungwi hinkhai tini kisa off soft Sunday ni din ba, bolongo kisa tha rok rutugo, hinkhai tei nini dala muikhonsa rutugo, samthata rutugo, muitu tano. Tini belai khai mane tamnani ani off soft time tini belai kaham din. Hingke tini sabo Sunday ba, jahato nok rogo tongkhe bo hai seleo hingke ba tini oi kotini tei muikhonsok rok, hingke mikhon, bolongni ja mui kiring theke teng tongmani oborokno rutugo, hingke yango chwng tabuk baisong kumuisong tongo, chwng thasalai tongo, hingke ani wngkha bo tongo yango ani housewife bobo tongo, ani wife bobo tongo, norokno bono bo phunukgano, yang baisong thasaklaimani rok phunukgano, tei chini dalai muikhonsok rok phunuknai chwng, naitong nang tak bolongo tongjak. Ani housewife mo hingke ani wife, ani logini, hingke yango tongo iko kumuisong, tha soklai tongo tabuk. Aisa tha naigana kisa tabuk tongadi, norok phunuknai do. Tha naidi, hai khe chogo, mo hingke Tiprasarokni chongmung do, mane tha rok chongnani baksa rwngya na, hingke chwng tini tha rok chongma rok phunuknai ko yango, tha buduk hingke yango hingke tha tabuk chok tongo. Amo tamo tha hinjak, tha bolong da tha duk tha kun? Tha bolong. Tha bolong. Acha. Hingke kotor namo? Mo chikon si. Chikon da. Hingke chwng nailaikha oro. Hingke tei bo nailaina phai chwng chini dalok muikhonsok rok, chini muitu rok, chini lephang rok chwng nailainai tabuk do. Nokno phunukgano. Ikomo hingke muitu, mo hingke muitu bai akran chanai. Hingke mo hingke bolongni laiphang hinwi hinjago, bazar rogo je phaljago laiphang, morok hingkai. Hingke iko bisingo mikhon tongo thainwi, hingke laiphang tongo kongtham, hingke muitu. Hingke norok nukkhana, hingke tabuk tei kaisa bag ni phunuknai norokno, aro hingke samsata rok tongo ta, hingke abo phunuknai. Norok chapok rok sida sini chapok rok phunukgano, hingke to chwng khai to bike bai no phaiman ba tini bike rok bo berajak tongo, iko yango hingke ani bike berajak, norok nugwi mankha na ani cycle, oro berai thang tongkha lama o, hingke chwng tabuk yango nailainai ta wngkha o je chapok, chapok bobono hin norok chapok siniya hingke norokno chapok phunuknai do. Nugwi mankha na guys, hingke gomo hingke dailok muikhonsok, muikhonsok hwno mono hingke bisingo hingke chapok norokno chapok bo phunuknai do. Hingke abo tabuk phunukmaya, bisingo kwlai tongbaikha, bisingo kwlai tongbaikha norokno nogo thangwi norokno phunuknai chapok rok. Ni housewife bo hingke tabuk tamo khol hwnani, muitu kholwi tongkho ba samsata bo kholgo bo iko kholwi tongo. Samsata khol. Samsata kholwi tongo bo. Hingke phaidi chwng yango tha rokno chwng kaham khe nailainai do. Chwng tabuk bolongni ongkhorlaiwi tabuk khai sorok kinaro khe tha buduk mankha ba jahato chwng tha choklaimani tamo khai. Arokno hwnkha hwnkhe wansa rok hwnkhe jongoli aluk hinwi hino, hwnkhe chwng khe ba bolongni tha bolong hinwi hino ta, chwng khe ba abono chini kok bai hwnkhe tha bolong hinwi hino, hwnkhe wanjwi rok khe jongoli aluk hinwi abono hino ta, hwnkhe chwng omo hai tha rokno to tini salsa ya, agini simi no mo hai khe chalaio chokgwi, khonti rok bai, sabul rok bai khe gudal rok bai khe ha wangkhlai le choklaio, chalaio, omo hai rok no ta. Hwnkhe omo hai rok no chanani nango, tamo khe mo hwnkhe chini Tiprasa rok ni chamung do, wanjwi rok no kento mo hai rok chogwi chaya, tamo khe borok chanani rwngya bla, choknani rwngya, hwnkhe chini borok ni khe chamung, ek number chamung khe chini borok ni bolong ni tha. Hwnkhe omorokno tamo hinani, o wak bolong, wngkha wak bahan, omo hai rok bai chao. Hwnkhe khe nini wak bolong bahan, omo hai rok bai chao ta mono hwnkhe do. Hwnkhe baksa baksa to saimanya na, chaya na, chaya rok hwna. Baksa khe ba chini borokni bising phano baksa o tamani ya rok tong bwla saimanya rok. Hwnkhe borok hwnkhe ba baksa saimanya rok tong na ta. Hwnkhe chwng khe to paharo tongnai rok ba chwng khe to sio. Hwnkhe tini hwnkhe ani bo just time mankha ba, tini khe kun jaga ongkhorliya ba. Tini hwnkhe kisa vlog hai khe kisa khaimani ta vlog news wngkha ta dumo. Tamo khe bolong beraima rok bo waisa waisu ani sak baithangni bo norokno phunukna nang bwla. Hwnkhe chwng sabrwng brwng no o buini dukhu kosto no simi bo chwng phunugwi aswk sob jaga manya, somoio abo hai news rok tongo, kwrwi bo wngo. Hwnkhe waisa waisu ani sak baithangni bo norokno ang tamo khe tong, tamo khe sa omo hai rokno chwng waisa waisu phunukna nango haiya diba, hwnkhe khe chwng omo hai rokno norokni bagwi chwng waisa waisu phunugo, hwnkhe chapok rok siniya kho, hwnkhe chapok rokno norokno phunuknai, hwnkhe chapok kholmani rok hwnkhe ta ang aphuru bokhorok kisa uansukjakliya, norokno phunuknani chaitoknani him tongmani no ang uansukjakliya, hwnkhe tabuk kiphil phai bolong kiphil phai pore se ang tabuk norok bai vlog hai khe khai tongo ta. Kok kwrwi guys, Norok nai tongdi choya karwi norokno chapok rok phunuknai, tabuk tha nailainai chwng. Omo hwnkhe bolongni tha bolong hinwi hino, chini chamung, omo hwnkhe tha bolong. Iko tha chokha hwnkhe mo hai khe ha wangkhlaiwi choknani nango. Hwnkhe khe, iko hai rogo hakor chogwi chogo ta kario ta oroni tha. Mo hai khe naidi kuthuk kuthuk hakor kuthuk kuthuk. O hakor kuthuk kuthuk khe no kario ta. Iko norok nukho na bwswk kosto tha kaisa phaisa phuisu karinani chanani hwnkhe onek kosto nango. Hwnkhe baksa o bazar rogo tha mo hai rok khe phalo do. Hwnkhe bazar rogo tha mwtwi khe chogwi phalka hwnkhe, dam bwswk hwnkhe 50 taka kg hwnkhe teisa kom wngya da rok hinwi hino. Hwnkhe naidi o je tha phalnai, o je tha phalchanai Tiprasa rok bisi mo hai khe tha phalma chao borok bwswk kosto o tongna. Chwng naidi, chwng phalyaui, chwng niji chana bagwi chokmani se naidi, tukrang mukrang wngwi choi rok thangbaio, bwswk kosto wng mo se hakor naidi kotor kotor, hakor kotor kotor wngwi thango, hwnkhe chwng bwswk kosto nang naidi. Hwnkhe khe o chogwi phalnai rok hwnkhe borok 5-6 kg karinani hwnkhe bwswk kosto nangnai, yak thupuui twi chuui, twi chuchuui thango yapharok, hwnkhe aborokno se taisa o chini Tiprasa rang gwnang paichanai rok, borok khe taisa kom wngya da rok hinwi hino naidi, bwswk kosto o tong, kom rok ta khlai di lukurok je tha, je kunu jaga o tha phalwi chamani nukha hwnkhe je bwswk hwnkha khe 50 taka kg hwnkhe 50 taka no ri twlang di, dama dami ta khai di aro o chini Tiprasa phal tongma nukha hwnkhe tamoni hwnkhe belai kosto o tongo choknai rok do. Ta kumui ri tongo. Ta kumui chok tongwi hini naidi bwswk phan khe chok tongkha. Naidi bwswk kosto o tong. Bai mo nwng thaiching chokmani thaiching go? Mo yakung ganani ta mo hakor. Thaiching chokmana? Oma. Bwswk kosto bo na. Kosto tongo. Hwnkhe abo bai nwng o phal chanai rokno, je aswk tha choknai rokno, tha phalai chanai rokno, hwnkhe o painai rokno le nwng tamo sana muchung? Painai rokno je o Do yang naisik sadi ta. Do akang sadi. O phalnai rokno je borok dam samani chwngno rithu hinwi kha khlai ta. Atwi rok tai ha, mane chini o phalwi chanai rok bo, chogwi phalwi chanai rok bo taisa, ba, santi o tongo ta na. Aw. Chwng waisa waisa chok chama se bwswk kosto. Aw. Tei aro bisingo nok gana bolong rogo ta tha manthok liya. Mo to ekdom hakchalo. Hakchal bolongo tha nango, hachuk bosolong tha nango, to phansi rutuk phansi kari maya. Aw, mo to ekdom. Tongo, kwrwi jaga khe kwrwi. Chwng to mo tini ekdom hakchalo phaijak, bike bai se phailio hwnkhe ba. Hai diba, onek hakchalo phaijak. Thok si 2 litre rok, 3 litre rok hai thangkha no. Kumui, kumui teibo tha chokna kwdwng bo sao. Phaidi chwng bini chokma rokno kisa nailaiyano ta. Iko, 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 nadi tangkha. Wak saka wak. Nadi bwswk tangkha. Wah. Hwnkhe nini o yapharok thupuniya na? Ha? Thupuniya da yapharok? Upano tangkhaina bo chana muchungo hwnkhe ma chokta. O ma, kosto. Ani housewife hwnkhe naidi bo tamo khai gongrok gongrok gong khe bwrwi chwrwi hai khlai jeng manwi kholwi tongo mui kwtwng. Mui kwtwng nai kamo mui kwtwng. Mui kwtwng. Mui kwtwng rutugo naidi bo khai jeng samsata muitu omo hai khe mang rutugo bo khai samsata mosdeng hwnkhe bo belai thokjak bwla. Amtwini bagwi tei bo kholo ta. Eko tha tlang thangkha bai. Naidi tha. Tha kaham kaham. Nangkhai sadi guys. Nokno toni phaiyano. Phaiyaswk. Je nangnai comment o comment khai sadi do. Di o hapung rok halap rok bwswk toto bai naidi. Norok nukho na hapung kotor kotor. O hapung kotor kotor jaga no iko ani cycle berajak. Ah jaga o sakolom tonmani satung se manjagwi thangkha, ang le sakolom tong tongo, bo khe bole satung tong tongo, aswk kosto. Yang le bono se kaka oi berai tongjakmani ba. Naidi hapung kotor kotor. Hapung kotor bai naidi. Bo hwnkhe chwng bolongni thanglainai khorok bwrwi, bike o khorok bwrwi kalainai chwng tabuk, niko. Yang kumui masa, bai masa, hwnkhe ani bihik khoroksa. Hwnkhe chwng tabuk bike o kaithanai, hwnkhe khorok bwrwi chwng thangnai, thangma pore nokno phunuknai. Guys, norokno phunukna hwnmani ko phunukha, mo hwnkhe lephang, mo hwnkhe mikhon, mo bo mikhon. Hwnkhe iko mo hwnkhe dalok mikhon chok, iko chapok, mo hwnkhe chapok, mo hwnkhe iko samsata, hwnkhe mo hwnkhe tha, omo bo tha, norok mo hwnkhe iko boira, boira rok hwnkhe gas rok ham bwla, hwnkhe boira rok bo, boira rok chao hwnkhe iko batimo ma manjak hi, batimo tongkha twisa. Kaisa hwnkhe mo khai chapok, nono kaisa kaham khe phunuknai hin chapok. Mo hwnkhe chapok. Hwnkhe yango tai tongo iko muitu, mo muitu mang do, hwnkhe oswndwi khe samsa tano oswndwi sabo jotoni thangkha ta. Iko oswndwi tongo, aro oswndwi bo tongo. Kok kwrwi. Hwnkhe norok nugwi mankha guys, chwng bolongo thangwi berai lai phaimani, hwnkhe norokno phunuknai, naitongdi choya kwrwi.